Enggak bobo. Bangun bobo ya. Jam 10 malam udah. Bukan. Jangan kotor. Jangan pegang. Nono. Buka lagi. Adek. Nono. Bobo, hanya bobo. Ini nggak ada bobo-bobonya. Bobo, hei. Allahu Akbar. Mau kemana lagi? Apa ini? Ya. Baru jam 1 kurang loh. Segelap di sini. Selamat pagi dari kita yang di sini tuh lagi pada kumpul. Kita mau cari apa? Sarapan. Mana kita? Pasti mau beli sesuatu. Apa itu? Mau beli mainan. Mainan. Tapi mainannya nggak boleh dibeli tapi dari tokonya.